Kurwa senseme ya jaburabu iyo kutoka ngime kaunti ya Nyamira ase gwodi yesisem amenye kurwa senseme ni go barokane kwe murunga naliyo bokorre kurwa senseme yo kolenga na barabu ni go amochiri omo MC bwenseme yo omo bunge bwenseme yo na boy go mo women rep na boy go amo no mo governor ni go bagote abuna maga yobo chori bu mwako eta konyara go koleka no mwaka bochiri bubere na meronge bere nebere 2022 oyikira boni gabara ya bumba nyakorokana senseme yo gatie mechando bago etera ngamo no kuboro kwa macha senseme yo chibara go tarosigwa ase bona baga ni yabu konyara kunyura ensemejo omulike itokurwa se county ya Nyamira Paul Kapokara no robocho rwa senchira yoboime abamenya bayigani ko bagendera ko bakwerere nchirime chando yagendera ko bagiko basungirira anene yamagendero kurwa sorogongoroiga buna abakwerera iriye tangoro gujosibini kristo aige sise kwati nto chande ketena amache tuachande ko to tuachire roje ka tuamina to bwati mame yani ndugu atime tugo tukere ko chiro mugumenire puntuane komorora ntwane kororo MCA ntwane korora baka egabana yaito nigo baharerere abarai kurwa sorogongoriga kwene kiburango baroyisire barigesima kya mache no ene chinsoko bunenchire ya moyo konyora mache ayuara mache no yokonywa asengenjo nigo bagutumeka mache chidam ayokorenga namo nabarabo arabeka magimabo asagote kubigalis nyamongo nyamweya enjo motule dubeke noreke kiensaki amache bonoga amache ntubwati asito kuchi amache kinso twaji kuina tambe ya amache na twango kananda batuligereri egera batukunya no ne gisime kamoiga egere gisime ekyo egere getokonye kinyora twanyora amache ne ntubwana kutumia linda se chindagira na korera ibintu bindi nyina boni go bagenda ko abo go bakomenteranga chibara kurwa sajega nigo chabera umuchando asebaganira barayigo chironge ya chibare chiga wana abarai baitu mwaye gwanja matokonye mutulge kunye para kuja maje na bintu binde biri mutaraikera munyara gotokonda kolengana amona mesha kijuma oyole omurani munene we kanisa yegaye nsakya PAG igakwerere njira batemire ko royishe bareye ko omukyobo turayibora matunda asebono baganira barayikwene kibunanga royishe bareje bareje liko batolia obokongo butangani ne para ekoru Prince Tan egende eskuru tokoroka ensaki primal amone ensaki PAG epare yige sarigete nabere ngo shugulika n'abashirika tokurema n'amaboko amacha itegera abana baike eskuru ekorokwa ensaki primal n'abashirika baike ekanise ekorokwa nga ensaki PAG abana go bagotibogeri ebimwana ebige bisine bya nasali mbiri konyara goeta emetaroge yakire korwase agaparere main amacha akabogeri gugochase agapara akagake gakogenda ensaki primal bona singencho emetare yonspina makarabati akogenda gocha kerembura yature mwana tagutambuka amacha igara mange obasorora kwana somo MCA nyasa kubwatisi onyore chinchera chioko nyora ekeragita getobo asa yigo chimate egere abana baite kuchese skuru n'abashirika baike ensaki ya PAG nyina boni ko baganira umujumbe kuri sorongori gumuske Patrick Osero kwene kyabuna obo bwato kiwechi bazari gichiko nyaraka bachiko bwato kwa senchera yo wasyoku eliko konya abana basoma se chesukuru basati na bachigoza unenje Gladys inanya kuchinyora bana baito no bari mega igachi from 1 from 4 uchiapo basali ntwanye kuchinyora kera chigo cha abantu baye gukuna bamanyaine bamunjokere Kristo Yesu bamumanye nari baranyare kuira abana chisukuru ekiagera ekero amarua buchitase binyoro bantu banamba gosoma abana go baguchiko bibibago igege ntunari go sabo mugushiyo mugima agenda ase kanisa amusabe Nyasaye kurwabwo na none byasarara akore biragendere iginko reporter gitasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga stinseme chiga chansakya yego toka imiye wadi yegaye sise imiye county yegaye Nyamira inchego ngurukwa Polycarp okara